Tini DBU raadooneeti. DBU raadoone lamala lamalatenni diineere, dagoomuyirenna yannayire Sidaamu afiinni rosiissanno raadooneeti. Maganu araarsite manna halchinayi keeshshinoommo dagge yaattote gamba hawalle dayittonke ya Ramadan marhaba hawalle dayittonke ya Ramadan marhaba jannata fansiise jahannama cufsiise diinanke shayxaana giiraate sursiise dayinonke kuneeti rahmata sihaare ya Allah kaa'linke loosirate khayre ya Allah kaa'linke loosirate khayre Ramadan. Barra ella tonaa lamala 2008 ilamate diro DBU raadoone sayikki qixxaawo qixxeessitenna qineessite macciishshaanote kuneetitino. Ayirraddu DBU raadoone macciishshaano hee'noewa Allaha keeri illo'ne yineemmo. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ayirraddu macciishshaanonke techono Ramadaana Ramadaana la'ino qixxaawo qixxeessinenna qineessine furduginoommo'ne. Macciishshaanonke tenne qixxaawo qixxeessatenna ki'ne widira sayisate ledo'ne keeshsheemmohu ani Muhabbi Huseeniyo qixxaawonke goofimarchi geeshsha ledonke ikkitinanni gede ayirrinyu koyishshankeeti. Qixxaawonke aleenni hananfummohu Munashidu Xaahir Muhammadihu nashiida gumullummo gedensaanni techoonke qixxaawo widira hinge kamballi yineemmo. ودهن أوعده جناتهن وصيكن ودهن أوعده. رمضان رمضان يا رمضان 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 يا رمضان أركان إسلامي شركه اللي شهر رمضان شو جل إله جنات وجريان رمضان صوم تاريخ أجدان تنغري سراح قريه قيام مستبري سراح قريه قيام مستبري جوانتيور أرارساو بدلو أغناتي قلبي شكيشاه خيرتي تدالوتي ملباه جوانتي تنجو ملون سجنو بأيورت اللي توكي آخر دينو بأيورت اللي توكي آخر دينو رمضان رمضان يا رمضان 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 يا رمضان يا شهر الخيرات شهر القرآن يا شهر التوبة شهر الغفران مرحبا بك يا رمضان مرحبا بك يا رمضان أنتين راغوري الله ريتنا رامي دفروي قتينونتي نسيتي هنك إلامي أما أنها كيساهو أغاهن كهنتيوري سومي سادي هاراما توبة هكيوكيري سومي سادي هاراما توبة هكيوكيري مهمولتي هوساري إذا ناغتي تلا سومي سبائنا إذا مني مالا حرام تيرتي لأنا متشتي ومتاكركيو كأخساره Ayirraddu macciishshaanonke munashshida Xaahir Muhammadiha ki'ne macciishshaanonke su'minni galaxxinanni techoonke diibi uraadoone qixxaawowa kamballi yineemmo. Ayirraddu macciishshaanonke techoonke qixxaawo ramadaanuyita xaphooma sokkaati amaddeyo ninkeno hoode hoodetenni ki'ne widira sayisate wo'naalleemmo. Ayirraddu macciishshaanonke xa kayinni ki'ne widira qolle sayisate wo'naalleemmoti lamalate sokkaati. Iseno ramadaanu ledo amadanteyote. Allah soqqamaanchi nabiyyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam barrubbatenni mitto barra khuxuba woy arbete barri hasaawa dagate assara minbare giddinanni hee'neenna samayete ammanamaancho ikkinohu Jibriil alayhi salaam daye sase mannoota Allah haruminona atino aamiin yii yinoon. Allah soqqamaanchino sase hinge aamiin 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 yinoon. Insano mite annisiranna amasira hasiissaa horo'ee woy kaddame insawiinni maasso adhinokki manchooti. Lame mulesi su'mikki kaeseenna muleki mulesi su'mikki kaeenna Allahawiinni ikkino keere dirrisatenni honqooqqaawino manchooti. Sase ramadaanu agani iille ramadaanu agana iille sooma hasiissanno garinni soome Allahawiinni afi'nanni elto woy maaro afirikkinni ramadaanu agani goofinosi manchooti yinoon. Ayirraddu macciishshaanonke ikkino daafira kuriuu sasunku mannooti ledo ikka hoogate dandiinummo geeshshinni annankenna amanke towaatate soqqamaanchi su'mi mulenke ka'anno wote Allahawiinni ikkino keere aanansa dirrisatenna ramadaanu agana sooma hasiissanno garinni soommenna cubbinkera maaro afi'ne jannatu mannoota ikkino yinanni techoonke qixxaawo widira e'neemmo. Ayirraddu macciishshaanonke techoonke qixxaawo mite lame yinanni hananfeeti hee'noommo. Macciishshaanonke xaano qixxaawonke hanaffanniiti noo, keeshsho'neno ninke ledo ikkitanno gede lende xa'mi'neemmo. Macciishshaanonke manchi beetti alamete aana heeraahu wolerira ikkikkinni reyo agadheeti. Reyote kayinni maa assa hasiissaaro Allaha quraanesi giddo coyi'riyo, soqqamaanono soyenna soqqamaanono gudisse xawissino. Hakkuyi ledo amadisiisaminohunni Allaha soqqamaanchi nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saabootaho, ummatahonna daga baalate reyo mageeshshi kaajjado ikkiteworonna reeni gedensaanni marichi agadhinoro duucha hinge duuchu hadiisinni xawinsoonni. Hakkuri'uu hadiisubba giddo techo mitto hadiisa ki'ne widira shiqishate banxoommo. Isino Baraa'i ibnu Aziim Allaha loososi baxosina togo yaanno. Mitte yannara nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ledo ansaarootu giddonni mittu manchi reenna madaarrammora qabirete bayicho haa'ne ha'nummo. Nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mitte basera gaffi assine woy ofollini, ninkeno ledonsa gaffi assinummo. Hakkiinnino nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam togo yinanni coyi'ni: qabirete qorichinni Allahanni agaramme, qabirete qorichinni Allahanni agaramme, qabirete qorichinni Allahanni agaramme yinanni huuronsa gotti assine lame sase hinge coyi'ni. Hakkuyi gedensaano nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam togo yino: manchi beetti reewohu gedensaanni qabirete giddo lame malaika dagge ofoltanno yininke. Reeno manchi woy reyaanchu jannatunniha ikkiro Maganikki ayeti yite xa'mitawosi. Aansiteno amma'nokki marichooti yitawosi. Maganikki ayeti yite xa'mitawosi. Reyaanchuno woy xa'mamaanchuno Magani'ya Allahaati yaanno. Hoodeteno amma'nokki maati yitannosi. Xa'mamaanchuno amma'no'ya isliminnaho yaanno. Malaykootu xa'monsa hoode hoodetenni xa'mitanno. Aansiteno hakku ki'newa hige soqqamino woy dayino manchi ayeti yitannosi. Xa'mamaanchuno isimma Allah soqqamaanchooti nabiyyu Muhammadiiti sallallahu alaihi wasallam yee dawaranno. Aansiteno malaayikootu nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah borojjichonna soqqamaancho ikkino gede ma egensiisihe yitannosi. Xa'mamaanchuno Allaha quraana nabbawummo, isinnino ammanummo, halaalehono yuummo yaanno. Hattee yannara samayetenni sokka dagganno. Halaalintanni borojjichi'ya halaale coyi'rino. Halaale coyi'rino borojjichi'yara jannatu giddonni minxaafe karresi, jannatu giddonni uddisiissesi, jannatu waalchubbano fannesi yaanno. Reyaanchohono jannatu giddo danchu jannatu giddonni danchu fooli daannosi, illesi la'anno geeshshano qabiresi hala'litannosi yino. Semin kau nantikan hadirmu hidupkan suram di jiwaku, dan ku berjanji akan ku teruskan semangatku itu. Aansineno reyaanchu woy xa'mamaanchu jahannamenniha ikkiro wonante gede lame malaika qabirete giddo agartannosi yinoonni. Wona ko'ee xa'mitunte gede Maganikki ayeti yitannosi. Reyaanchuno reetino woy massino huuronni ha ha diafoommowe yaanno. Aansiteno amma'nokki maati yitannosi. Isino ha ha diafoommowe yaanno. Aanteteno hakku ki'newa hige dayino manchi ayeti yitannosi. Xa'mamaanchuno woy reyaanchuno ha ha dafoommowe yaanno. Hakko mereero samayatenni sokka dagganno. Konni kaphino manchira jahannametenni minxaafe karresi, giiratennino ikkitino uddano uddisiissesi, jahannamete waalchuwano fannesi yaanno. Hakkuyi gedensaano qabire ruukkitannosi, helleesi sanote giddoonni fulta geeshsha, hattono jahannamete koyishshi qixxaawannosi yinoonni. Hadiisa odeessinohu Abu Daawudiiti. Rahmat melimpah, damainya ku rasakan. Ramadan bulan Al-Quran, mendidik jiwaku, menyuburkan iman. Ku harapkan terus bersamamu selamanya. Ramadan, Ramadan, Ramadan di hati. Ramadan, Ramadan, ku mohon usah berhenti. Sememangnya kau nanti terus. Ayirraddu DBU raadoone qixxaawo macciishshaano baalunku reyo wo'munkura anga angammora qixxeessi'ne hee'noommo kubbaayyi wayi gede angammora qixxeessi'ne woy ninke amaddara agarte noote. Konnira kayinni dancha looso qixxeessi'neemmohu barru techooti yineemmo'ne. Ayirraddu macciishshaanonke qixxaawonke sufantayiti noo techoonke qixxaawonkenni Ramadaanuyita xaphooma Ramadaana la'ino sokka ki'ne widira sayisate wo'naallayi hee'noommo. Qixxaawonke sufantawo. Xa kayinni Ramadaana lainohunni qixxaabbino borro ki'ne widira qolle sayinseemmo. Xaano ledonke ikkitinanni gede koyishshinke ayirrinyunniiti. Kau suluh hatiku dengan sinar kudus kasihmu. Ku harapkan terus bersamamu selamanya. Ramadan, Ramadan, Ramadan di hati. Ramadan, Ramadan, ku mohon usah berhenti. Bismillahi Rahmaani Rahiim. Galatu ayirrinyunna guweenyu baalu alamete mooticha ikkinohura Allaha subhaanahu wa ta'aala callaho ikko. Salaatunna keeru nabiyyichinke Muhammadira sallallahu alayhi wa sallam maatesiranna jeefote barri geeshsha halaalunni harunsitanno baalira ikko. Ramadaanu dayino'ne jannatu waalchuwa fa'nantaahu, jahannamete xulluwa cufantaahu, sheexaanna usurantaahu, kumu dirinni rooru kumu aganinni rooru yoote hashshi noosihu dayino'ne. Tenne danchumma do'naawinohura lowo danchumma do'naabbinosi yinoonni nabiyyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tini soomu mayimma hajajja sooma huntanno coyibba konni soomu aganinni soontannori deerranna wolootano buuxa hasiissannore xawissanno harancho borrooti. Soomaho yaa halaalaancho duu'mo saaqqu yannanni kayinse arrishsho e'a geeshsha mayi coyeno itateno agatennino galtete ledo xaadooshshe assatenni Allah subhanahu wa ta'ala shiqatenna magansirate yine aguratenna xeertirate. Ramadaanu agani soomi lowiddaannu isliminnu heellichuwanni lowiddaanna isliminnu heellichuwanni mittoho. Allah subhanahu wa ta'ala togo yiino: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. سورة بقرة 606 aana. Ki'ne ammantinoonni manna, soomu hakkuri'uu ki'nera albaanni noo daga aana gidde ikkintenni gede ki'ne aanano gidde ikkino, Allaha waajjitinanni gede. Soomu gidde ikkaansa mannooti soomu gidde ikkaansa mannooti mittu mittunku wedellichimma iillitinorira, keeraancho surre noonsariranna sooma dandiitanno fayyimma noonsari baalaho soomu gidde ikkanno. Xiwaminohu, lowo godowinni noori, qansay noorira qansate korkaatinni soomu ayirransaro ayirransa ayirransaro agura, mundeete doyicho yannara noori, ilate mundee aana nootinna soomansa tirate giddeessinoonninsari baalu soomansa tidhite wole yannara wonshira dandiitanno. Doogaanchu hasiriro soomanno, giwiro tire wole yannara wonsha dandaanno. Bersamamu selamanya. Ramadan, Ramadan, Ramadan di hati. Ramadan, Ramadan, ku mohon usah berhenti. Rahmat melimpah, damainya ku rasakan. Sooma huntanno coyibba: mite afaye itanna aga woy sagale riqiwara dandaannorenna wolqa aannore adha. Lame, galtete ledo barra kooteete xaadooshshe assa, kayinnilla hashsha dandiinanni. Sase, saalu biso kikkisatenni, kooteete ledo kikkisamatenni, sunqamatenninna hanqafamatenni, woleno kore labbinorinni sirchu guma duna. Shoole, mannimmate kaa'lannohano ikko sigaaru gedeere gawajjannore itanna aga. 9, riqiwote mundee hasiisseenna wolu manchi mundee adhiniro. 6, aganu daraarchi doyichonna Ilate mundee dagguro. Lamala afanni anga angano ikko wolere kokkete wodhe tufa. Hidupku, oh Ramadan. Ramadan, Ramadan, Ramadan di hati. Ramadan, Ramadan, ku mohon usah berhenti. Ramadan, Ramadan, Ramadan di hati. Ramadan terus bersamamu selamanya. Ramadaanu agana Allahawa wolu aganinni roorsannori giddo mite jannatuwa jannatu waalchuwa fanantannoho, jahannamete waalchuwa cufantanno. Lame, konni agani danchumma hasiratto mancho albakki danchummate widira higi, bunshe shorrattoha ikkootto mancho bunshekkinni aguri higi yaanni woshshaanchu woshshanno soqqamaancho Allah subhanahu wa ta'ala soanno aganaati. Kuni aganinni konni aganinni danchu loosi baatooshshi Allahawa subhanahu wa ta'ala erote ero ikkanno. Konni albaanni gidde ikkinori woy lamalawunni batisamanno. Wole yannara sunna ikkiyori ikke keeshshinori kayinni giddete gede ikke haaramanno. Shoole, konni agani giddo Allah subhanahu wa ta'ala batinye borojjootasi giiratenni gatisannonsa. Kunino Ramadaanu hashshi baalunni ikkanna Allah subhanahu wa ta'ala hakkuri giiratenni agurantanno mannooti ledo assonke. Onte, konni agani giddo ayirradu yoote hashshi woy Laylatul Qadr leyla leellannoha ikkanna tini danchumma sa'e ba'inosihu lowo danchumma sa'e ba'inosiho yinoonni Rasul sallallahu alayhi wasallam. Lamala, konni agani giddo Allah subhanahu wa ta'ala ammantino borojjira jannata hashshu kiiro biifisanno biifisiisanno. Lamala, konni aganinni sheyxaannanna dandiinannikki gaaneella usurantanno. Sette, konni agani giddo uullate aani qarri gatanno, huuccatto macciishshantanno, ammanaanote deerri gotti yaanno. Honse, konni aganinni soomino manchi afii fooli Allah subhanahu wa ta'alawa miskete shittonni roore baxamanno. Tonne, konni agani giddo soontinori tidhita geeshsha Allah soqqamaano soontinorira maaro huuccitannonsa. Tonaamite, konni aganinni soontinore tirsiisinohu soomunnita wo'ma ajire woy afansha afi'ranno. Soominohura shiimurino dixe'annosi, lowore nafa hoogiro wayinninna temirete guminni ikkiro nafu. Tonaalame, konni agani giddo umura assinohura nabiyyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ledo hajje assinohu gede kiiramannosi. Tonaasase, konni agani giddo duushshe itisinohu konni agani giddo duushshe itisinohu qiyaamu woy yoote barra nabiyyu sallallahu alayhi wasallam hawoodenni Allah subhanahu wa ta'ala hayikkisannosi. Tonaashoole, konni agani konni aganinni Allah subhanahu wa ta'ala ammane baatooshshesi hasi're soominoha ikkiro sayisino cubbi baalunkunni maaramannosi. Tonaashoole, konni aganinni Allah subhanahu wa ta'ala Ammane baatooshshesi hasi're soominohura Allaha cubbosi baalanka maarannosi. Selamanya Ramadan, Ramadan, Ramadan di hati. Ramadan, Ramadan, ku mohon usah Sememangnya kau ku nantikan hadirmu hidupkan suram di jiwaku dan ku berjanji akan ku teruskan semangatku itu sepanjang hidupku. Oh Ramadan, menantimu saban waktu. Soomunnita mannimmatenna manfasete horo. Sooma hasiissanno garinni sooma Allah subhaanahu wa ta'aala hajajo wonshatenni ledo mannimmatenna manfasete horo afi'nanni. Mite babbaxxitino sagale daakkanno babbaxxitino sagale daakkanno giddoyidi kifilla seeda yanna daafurinni fooliishsho afidhanno. Lame mannimma jawaachishshanno. Sase bisu giddo heedhanno tirfe woy mannimmate hasiissannokki qiwaatubba ikkitino woloottano wolootu coyibbano ba'anno woy huntanno. Shoole babbaxxitino gadenni woy suusenni xeertissanno. Rahmat melimpah, damainya ku rasakan. Ramadan bulan Al-Quran mendidik jiwaku menyuburkan iman. Ku harapkan terus bersamamu selamanya. Ramadan, Ramadan, Ramadan di hati. Ramadan, Ramadan, menantimu saban waktu bangkit. Nafsete horo qara ikkinoha Allah subhaanahu wa ta'aala waajjilli dandoo danchumma loosanna Allah subhaanahu wa ta'aala hajajo heerate. Lame lubbote hasiisannose doogo widira suwisanno. Sase sheexaanu sa'anno doogga ikkitinota mundeete nigga ruukkissanno. Ramadan, Ramadan, ku mohon usah berhenti. Soomaahura baxamannori hashsha ka'e suure ita. Lame arrishsho e'ayi heedheenna rahe tidha. Sase sagale batisa agure danchummate looso loosirate kakka'a. Shoole tenne huuccatto huuccira. Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika aamantu wa alayka tawakkaltu ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Tirosino Allah iya atera yee soomoommo ate callinnino ammanoommo atera calla irkiroommo Eltokkiino ti'reemmo. Sooma'ya haarie. Ati macciishshattohonna wo'mankare afoottohona yaate. 9 Kuni agani ayirrado ikkinohura huuccattotenni, eltotenni, babbaxxitino danchumma loosatenni sayisa hasiissanno. 6 Soomunni gurcho ikkitino coyibbanni xeerti'ra hasiissanno. Allah soqqamaanchi nabiyyu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam togo yinoonni. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يدع قول زور والعمل به فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه. Kaphu coyenninna kaphu coyenninna kaphunni loosa agurinokki manchi itanna aga agurasira Allahara hajo dinosi yinoonni. Ayirraddu macciishshaanonke kuni agani keeri sae baoonkenke yineemmo. Rahmat melimpah, damainya ku rasakan. Ramadan bulan Al-Quran, mendidik jiwaku, menyuburkan iman. Ku harapkan terus bersamamu selamanya. Ramadan, Ramadan, Ramadan di hati. Ramadan, Ramadan, ku mohon usah Sememangnya kau ku nantikan, hadirmu hidupkan suram di jiwaku. Dan ku berjanji akan ku teruskan semangatku itu sepanjang hidupku. Oh Ramadan. Ayirraddu DBU raadoone macciishshaano macciishshitinanni keeshshitiniti DBU raadooneeti. Techonke qixxaawo konne gumulantanno. DBU ha saino roso harunsate www dot DBU Sidaama Islamic Network yitine webseetenke qoola daa''ata dandiitinanni. Tenne qixxaawo techota qixxeessatenna shiqishate woy massagate ledo'ne keeshshoommohu ani Muhabbi Huseeniho. Dagganno lamala DBU raadoone 4 qixxaawonni xaandammo geeshsha Allaha hoowe giddo agureemmo'ne. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. رمضان رمضان يا رمضان، رمضان رمضان يا رمضان. أمي آغنا رورو قرآن كلان نقري تشين قدوسي ليلة القدر عبادة هرنا وفان قسم الله ما راسل رسوله تنور جبوبالا ما راسل رسول سنو جبوبالا الله كل كيبو كشاتر باتي ولنك عباداتي حسني مكدك قائب تنكنا موجي نويليني خاتمان كبيفيسي جب مارين كييني خاتمان كبيفيسي جب مارين كييني رمضان رمضان يا رمضان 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 يا رمضان يا شهر الخيرات شهر القرآن يا شهر التوبة شهر الغفران مرحبا بك يا رمضان مرحبا بك يا رمضان توبا استغفارا بتساسر دعاء ورمتهد أن تؤتي صلاة الجماعة سنة واجبني واجب لما لوني كرما صلاة لأوي رمضاني كرما صلاة لأوي رمضاني صدقي رهبوتي هتتاوري ذكرى شكي تكلا والقاهم ظهورا الله يسموها أفتر سوء أجر ستاله ونفاه من سوء أجر ستاله ونفاه من سوء رمضان رمضان يا رمضان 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 يا رمضان بتون رحمته مر الرشد الرزا رحمن مغفراه لنكيه ما رؤاسه رحمن فيكيه جيرده والشاهد من النار إن كانوا هكوري لدراسك غفار إن كانوا هكوري لدراسك غفار فتلوات تاجرو قد سينوتي نعمة وكشال ينسيسا لدن كبير وما قدسيس تقوى رحمن يا ربنا ترفي تدلو أسك رمضانا ترفي تدلو أسك رمضانا رمضان.